haji dan umroh urang nan sarupo itu, labiah baiak pahalonyo solat berjamaah. Itu Nabi nan mangecek, bukan ambo, Nabi nan mangecek. Tapi kalau lai hajinyo tawaduk, hajinyo mabrur, hajinyo lillahi ta'ala, umrohnyo mabrur, umrohnyo lillahi ta'ala, itu insya Allah baik. Kami yo heran kami, yo apo tu? Manjalang pai haji dulu, liau wo tu, ah. Yo, katek ka bawah gilo sarawa pendek. Ah, heran lah baliak di haji gini, yo apo tu? Aco lah dak basarawa. Ya. Kami heran tu, yo apo tu? Manjalang pai haji dulu, dak ado ko basajik, ko basajik ulang ni, ya. Lah baliak dari haji kini, heran kami, apo tu? Gilo maiak anjiang, katek ka bawah kaco. Alah, ilah. Ako namonyo hajinyo la mabrurah, bukan haji ditarik. Inyo kalau hajinyo diterimo, setelah baliak haji, parangainyo barubah parangainyo. Mano barubahnyo? Dari buruak kapado nan elok, dari zalim kapado nan baiak. Ah, tu baru hajinyo mabrur. Mabrur ko artinyo ditarik, mabrur ko makbul, batua ditarimo. Ah, ditarimo hajinyo oleh Allah. Tapi kalau nyo baliak di haji, mohon maaf, tapi insya Allah di Solok Selatan ndak ado, ndak ado. Yakin ambo dan pacayo. Nah, nan tabedo tu tadi. Inyo lah haji, umroh tigo kali, haji sakali, sanang juo maiak anjiang lai, la ilaha. Nah, sudah tu baburu, masya Allah. Gunuang tinggi nyo daki, bakaja samo jo anjiang, bakaja samo jo anjiang. Ka masajik dak ado panakian doh, haram nyo ka pai. La ilaha. Ayo kacau tu. Ya. Kacau. Yo kacau. Ya. Dak bagarak, kan kacau. Ya. Sadangkan slogan awak di Minangkabau ko adat basandi sarak, sarak basandi kitab. Itu slogannyo di dunia ko, ciek di tanah Minang nan ado itu nyo ko yo lah. Filsafat tu ndak ado di nan lain doh. Di tanah Minangkabau adonyo nyo adat basandi sarak, sarak basandi kitab. Sarak nan mangato, adat nan, kini kacaunyo di akhir zaman ko kan di siko kacaunyo. Di situ kacaunyo kini. Ndak balaku slogan tu lai doh, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Ya, sarak nan mangato, adat nan mamakai, kacek pamuka-pamuka awak, kacek cadiak pandai awak, kacek urang-urang hebat awak, kacek niniak mamak awak, sarak mangato, adat mamakai keceknyo, tapi tarompa dak basobok satahun sakali di masajik doh. Di kampuang ambo tenang. Ya. Sarak mangato, adat mamakai, kok iyo sarak mangato, adat mamakai, kini lah tabaliak nan banyak, adat lah nan mangato, sarak lah nan mamakai, adat bak kecek inyo, sarak pun bak kecek. Kalau paraturan adat memang manusia nan mambuek, cupak dialia urang mangaleh, jalan diasak urang lah, itu biaso, lapuak dikajangi, usang dipabaru. Kalau nan hukum sarak permanen, samanjak turun dari Allah sampai hari kiamat, ndak akan goyang, ndak akan barubah. Ah, tapi kini banyak nan baubah, kan tadi itu, ah. Kalau di rumah gadang, masya Allah, sampai jam 12 malam, mulai jam 9 sanjo, ndak tantu solat Isya gai doh, giliran duduak di babai, duduak di balek, tingga sumbayang ndak bagai dek nyo tu, ndak bagai doh, ndak bagai doh. Jam 7 nyo lah tibo, apo kok capek tibo? Takuik nyo sabuik dek kamanakan ko, angku tu lambek no tibonyo je. Nyo ka jauah ka tu dek, giliran duduak di rumah. Giliran ado beko Maulud Nabi, Isra Mi'raj, ado taksiah, ado tausiah di masajik, ado pangajian di masajik. Diumum dek pangurus, kok lai pai beko paliang-paliang nan ka paliang kudian. Paliang kudian pai. Tapi kalau ka mambayia tadi, paliang capek, bialah tingga sumbayang. Mulai jam 8 sanjo dek baetong, sampai jam 12 malam. Gulai lah basi, nasi lah basi, dek baetong. Nan dietong tu ka itu, he, itu ka itu, he, nan dietong nyo dah, apo di situ, apo di sini, apo di sini, apo lai ko, apo lai buang, apo lai mah, ah, itu ka itu, sia tadi. Ya. Itu, he, no, baco tadi, no. Ha. Sampai jam 2 malam, ndak panah bosan doh, ndak maraso panek doh. Pi tibo di masajik, kok ado hadir di masajik, apolagi ari Jumat, panjang kutubah katib, la ilaha illallah, bunyi ciliang lagonyo di bawah. Di bawah tu lah. Yo. Bunyi ciliang lago. Ambo ado Jumat bulan kapatang di siko, di situ di Nurul Ulum jadwal di situ. Ado yo sampai ka ambo sudah tu, tu. Kutubah rancak, tapi agak panjang, cik. La ilaha illallah, panjang yo, cik, nyo tu. Ambo bacaliak jam kutubah tu mah. Paliang lamo ambo kutubah tu mulai ditagak sampai sudah 25 minik je. Berarti ndak sampai satangah jam. Ah, lamo, cik, nyo 20 minik tu mah tadi. Kenapa? Karano setan basarang di dalam dah. Oh. Al-mu'minu fil masajida kas-sama fil ma. Kalau nyo bariman urang tu dalam masajik, dalam masurau, dalam langgar, dalam musola, samo jo ikan di dalam aia. Apo bantuak ikan dalam aia? Bana. Buanang. Cak kok bana, cak tu ni. Ikan di dalam aia buanang, ado di daek buanang. Nah, buanang ya, pati tanang, kok bajalan, ha, malambai-lambai. Tapi kecek Nabi, "Al-munafiqu fil masajid," kalau urang munafik dalam masajik, samo jo buruang di dalam diagiah aia, buek baek. Diagiah nasi, buek baek, nan ka tanang tidak jo. Lompek ka siko, lompek ka siko, lompek ka siko. Itu namonyo urang di kok ado dalam masajik, dalam masuau, dalam langgar, sifatnyo model itu, bukan urang berarti urang sito tibo masajik nan takana dek nyo tibo ja masajik lah takana nak baliak. Bajumat apo nan lah lamo duduak, paliang lamo, paliang panjang kutubah katik satangah jam. Satangah jam tu 30 minik. Baetong adat jak jam 8 sampai jam 12, dak babukak selo. Dak babukak selo. Ha, tu lah. Ha. Atu apo kanainyo? Kanainyo adolah karano agamo lah diasah. Agamo tu nan ka lamak sajo, nan ka lamak sajo. Indak jadi lai doh sarak mangato adat mamakai. Nah, jadi itu nan partamo sakali untuk mandapek hidayah Allah adolah sholatul jamaah. Hadiri sholat berjamaah, berjamaah. Insya Allah mudah-mudahan. Nan kaduo, kecek Nabi, kebaikannyo sholat berjamaah. Duo sajo awak sabuik dalil lah. Ya. Walahum minal ajri kaman tasaddaqu minal jibalu Uhud. Kecek Nabi. Ya, urang nan salatnyo barjamaah di masajik, di masurau, di langgar, apopun namonyo, rumah ibadah, salatnyo barjamaah, satu rakaatnyo samonyo tasaddaqu minal jibalu Uhud. Samo jo sadakah sabuah gunuang, gunuang, Gunuang Uhud. Lai tantu Gunuang Uhud? Lai tantu Gunuang Uhud? Ndak, yo? Lu ado pai kilo dah, yo? Gunuang Kerinci? Gadang apo indak? Gunuang Marapi? Gadang apo indak? Gunuang Uhud tu nan ka paliang gadang Gunuang Uhud tu. Bapo gadang, eh? 7 kilometer kaki panjang tu. Kan gadang nak? Sagadang tu sarakaat, Bapak dan Ibu, pahalonyo diagiah oleh Allah. Sarakaat salat berjamaah. Salat berjamaah ko tadi diagiah pahalonyo samo jo tasaddaqu minal jibalu Uhud. Samo jo basadakah sabuah gunuang. Cubo bayang tu, baiak. Kan yo rancak lah. Lai rancak salat berjamaah je, ya? Ah, Masya Allah. Pantas musala awak lai rami. Karano salat berjamaah ko tadi rancak. Ya. Ya. Ambo kalau masalah ibu-ibu, ya Masya Allah. Lumayan. Lumayan lah. Tapi apak-apak ko kami magarib tadi ndak tahu sasaf kan. Ya, antah ado aia ujan kah? Tapi di Sitapui lah ndak ado ujan tu lah. Lai ndak yo lah. Kecek dah ko ujan di siko tadi. Nyo kadang-kadang dek ujan ko yo maleh jo ati pai dek mah. Ya. Nah, di itu nan partamo, mandapian hidayah Allah adolah solat berjamaah. Nah, di mudah-mudahan, ya, untuk ka dapannyo, bak kecek tadi, ya, dek karano hidayah ko ndak bisa ditunggu doh, pacayolah, sampai bauban sunguik-sunguik, sampai bauban jangguik, imannyo hebat keceknyo, hafal Quran keceknyo, kaji syariatnyo, kaji fikiahnyo putuih, salasai sadoe, kaji hadisnyo salasai, kaji tasawufnyo salasai, tarikatnyo tapucuak bulek. Lah, dek tenggi kajinyo, tapi nyo ndak paduli doh dengan masajik, ndak paduli doh salat berjamaah, sampai gaek, sampai bauban sunguiknyo, kato Allah, hidayah Allah tidak akan menyertai mereka. Kan nyo gawat tu. Kenapa? Karano mereka tidak peduli kapado rumah Allah. Ya. Walaupun nyo hafal Quran, ya, manunjukkan seseorang itu soleh di sisi Allah, bukan hafal Qurannya, bukan panjang ayat solat berjamaahnya. Lah, bukan itu. Ahli puasonyo, ahli solat tahajudnyo, ahli sadakahnya, bukan itu. Kato Allah, tanda soleh seseorang, bagaimana akhlak mereka. Akhlak kepada siapa? Nan pertamo, berakhlak kepada rumah ibadah. Baa caro ibadahnyo? Perhatikan, bangun. Ah, kalau bangun secara fisik, Masya Allah, mantap, barasiah. Walaupun ketek, tapi mangkilek, ngencreng. Nah. Ya, itu bangunan fisik. Kalau bab pambangunan mental, akolah utang kito basamo. Untuk mambangun, kalau mambuek sanang ko, weh, wah, ambo sadakah 10 sak simin, asa dibangun surau masajik. Banyak tunjuk tangan, tunjuk tangan. Ambo simin 10 sak, ambo kasiak duo to, ambo batu duo to, tunjuk tangan tu. Untuk impak ka masajik jo masuak, itu mambangun fisik. Didak ubah ibaratnyo doh jo urang manggali kuburan, tantu manggali kuburan. Ado urang caliak, ado caliak urang manggali kuburan. Bagontong royong pulusan, iko turun, iko naiak, iko turun, iko naiak, iko turun, iko naiak, manggali kuburan. Setelah sudah, lai ado namo masuak kan? Ndak ado namo masuak kan? Ndak ado namo masuak dah. Ndak ado namo masuak dah. Padahal manggali basamo-samo, balomba-lomba lah lai. Nak mancari pahalo cek. Nah, pi giliran lah sudah, lah sudah, disuruah masuak, ndak amuah sorang lah jo masuak lah. Nah, batua lah masajik. Masajik ko baimpak, basadakah, Masya Allah. Balomba-lomba, balomba-lomba. Tapi lah sudah masajik, la ilaha illallah. Nah, tapi mudah-mudahan ka depan, ya, musala awak ko bangkik lo model biaso liak. Mungkin karano corona patang, ya. Yo, tabedo. Lah 2 tahun awak ndak dapek silaturahmi dah. Nah, pi musala nan iko, kalau nan tampek lain, musala lain. Ya. Ya, musala ko kan agak fanatik saketek. PPKM. Agak fanatik ka PPKM saketek lah. Nah, jadi mudah-mudahan, ya, itu nan partamo, Bapak dan Ibu, dunsanak ambo, kuncinyo mandapek hidayah Allah adolah solatul jamaah, rajin solat berjamaah. Ibu batua jo, pi kecek Buya tadi kami di rumah nan rancak, batua kalau manuruik hadis Nabi, tapi nan rancak di rumah ko kalau ndak bisa manjago hal-hal yang dilarang. Tapi kalau lai bisa manjago hal yang dilarang oleh Allah, insya Allah, samo kabaikannyo tadi. Ya, itu sajo lahia nunjuak nan batin mah, Bu. Ya, kecek tadi banyak dalam sarugo, dalam narako, ibu-ibu, sadangkan di masajik di mano pun nan banyak siapa? Padusi nan banyak. Ambo alhamdulillah tigo kecamatan awak ko. Tigo kecamatan ko kalau dak salah, nan alun naiak ambo ciek ka masajik PTP lai nyo. Ah, itu ambo caliak satiok masajik, satiok masuau, tetap banyak kaum, bakeceknyo ibu banyak dalam narako, kan salantiangan. Iyo ndak, Bang? Salantiangan. Nyo nan banyak dalam narako tu bukan ibu-ibu di siko, apolagi ibu di Padang Daek ko. Iyo, ko ibu Padang Daek ko sarugo, eh, sado. Ahli surga. Iyo, ahli sarugo. Iko kan muko-muko sarugo, eh, dah, dah, dah. Ya, muko-muko dak punyo utang. Ya. Nah, inyo beda, kalau muko-muko bautang tu nyo ngambek. Nah, aku kan ceria sadonyo. Jadi, ko muko-muko sarugo, insyaallah, mudah-mudahan. Nah, di ndak ado doh satu pun masyarakat Jorong Padang Daek, satu pun masyarakat Nagari Lubuak Malako, insyaallah para wanitanyo indak ado nanti nan ka manjadi ahlun nar, tetapi manjadi ahlul jannah. Pokok lambek, jawek, eh, nyo. Iyo nasuak narako jo. Nah, baitu juo kami laki-laki, Bu, baitu juo suami bapak dan ibu, eh, suami bapak dan ibu. Baitu juo suami ibu, mungkin wakatu kini sampai hari kini mungkin kesibukan banyak, karajo banyak mungkin, ya, alun ado kesempatan, mudah-mudahan ke depan terbuka luas, ya, hidayah Allah kapado kito basamo, supayo siapo lai nan ka maramisi rumah ibadah awak, jikalau bukan awak di siko. Jan masalah karajo jadi alasan, jan masalah faktor ekonomi jadi alasan, bisuak ndak ditarimo doh. Oi, bulan, oi, oi, apo ndak ka masajik tu? Apo nan kecek kami? Ya Allah, ambo sibuk karajo, panen sawit. Kecek awak, kato Allah, ah, itu alasan ah. Balapang, kato Allah Taala sakali. Ndak laku di dalam salang tu. Kini kan banyak deh tu, apolagi sawit mah. Bapo ko sawit? Ayo ko. Ini ko ni jaleh. Ini ko jaleh ko. Ya ko jaleh. Bapo kini? 30 ah. Tigo tu ya. 3.000 ya. Masya Allah. Nah. Dih, jan talalai dek karajo, jan talalai dek aktivitas. Kanapo? Karano itu nanti, kalau dak diiringi dengan syukur kapada Allah, akan mambuek sansaro di hadapan Allah. Ya. Panen sawit bali galang ameh, panen sawit bali cincin ameh, panen sawit bali kaluang ameh, panen sawit bali lemari, panen sawit bali Honda, panen sawit bali oto, panen sawit sakali lai, sawit sudah ditimbang, awak mati. Ah, kano panai. Barang ameh banyak deh. Kalau ibu-ibu barang ameh banyak, kano panai. Sakik uang. Siapo uang, ah? Anak. Kalau nan lah gaek-gaek, iyo lai anak sado mah. Kalau nan mudo-mudo, nan mudo kami ko, mudo kami ko, mati kami. Ya. Eh, mati ibu, nan mudo kami ko, mudo kami ko. Kan mudo lah bini tu. Hanyo palungguan, hanyo palungguan, eh. Agiah anak sangenek. Nyo ambiak saparo, untuak apo? Mancari bini mudo lah si lai. Ya. Di nan balabo urang nanti, iyo, kalau lai nyo sadakahkan atas namo si, apo? Almarhumah atau almarhum, ya, kalau lah disadakahkan, diinfakkan atas nama, yantafi'u bihi, kato Nabi, sampai kapado urang nan itu. Kalau nyo parabuian untuak nyo pacakakkan untuak urusan dunia, nyo tumpuak arato, dibalikan, dibuek warung, bukak kafe. Kini asa bukak lapau, kini kan banyak kan, ambo caliak di kota-kota tu mah, siko doh. Ah, lain doh nyo bukak, atu pakai karaoke tu lah doh. Pakai lampu, eng, eng, eng. Lampu kijok-kijok, betul. Ha. Ah, tu lagi lorek tu lah. Oh, ah, tu lah itu, itu lah. Ya. Tapi di pihak awak ko lain, alun ado lah model tu dah lah. Ah, itu adolah peluang maksiat. Kalau jo itu arato nan awak tingga nyo buek dek anak, nyo buek dek keluarga, nauzubillah min. Iyo, memang maksiatnyo dak gadang doh, Bu. Mungkin dak zina sacaro terang-terangan, tapi kesempatan anak muda di tampek karaoke nan dibuek, di tampek kafe nan dibuek, tampeknyo gelap-gelap, tawang-tawang tamam. Baso kami, oh, tawang-tawang tamam, apo namo siko? Lah, itu jo tawang-tawang tamam. Di nan dikacian zina nan mangalir dosonyo bukan zina sacaro suami istri, sacaro bujang gadih, indak. Barsenggolan kulik laki-laki dengan perempuan yang bukan mahram, itu adolah zina. Lah mati induaknyo, lah mati anak ayahnyo, itu yang dilakukan dek anaknyo. Dosonyo mangalir kapado urang tu. Kalau dibuek fasilitas sarupo itu, banyak anak mudo nan pegangan tangan, banyak anak mudo yang senggolan, banyak anak mudo, mohon maaf, yang ciuman, dosonyo mangalir kapado urang yang maadokan fasilitas. Lai paham? Pi lai nan ado di Solok Selatan tu, nan banyak tu di Manado. Solok Selatan tu. Ya. Di Manado. Nampak dak, nan banyak di Manado. Di Manado, siko dah. Dak ado. Nah, jadi mungkin itu dulu. Awak sudah Isya di jam 8. Jadi, secara tema awak tadi, kunci mandapek hidayah Allah, nan partamo adalah hadir menghadiri solat berjamaah. Insya Allah, mudah-mudahan, ya, di pembahasan awak nan kini ko, mungkin untuk sementara, kalau iyo mereka sepakat, disambung agak saketek setelah Isya. Jadi, untuk menjelang Isya, mungkin itu saja dulu. Terima kasih banyak. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.